Npaj siab saib kuv daim video ntawm no, lub npe hais tias npawg npeeb, npawg noob, npawg txawj mos. Thaum koj saib lawm thov pab nias tus ntiv tes xoo, thov pab nias subscribe los yog nias qhov liab liab no, pab nias rau lub tswb ntawm no thiab. Es thov pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube ntawm no thiab, ua tsaug ntau. Koj nyob no koj pab saib me nyuam thiab tsam me nyuam sawv, kuv kiag pem kuv niam lawv zoj kuv mam. Mus dab tsi me nyab? Yog me nyuam me me, me nyuam sawv noj mis tsam me nyuam sawv es kuv ntxias tsis tau na, tsam kuv niam laus xwb na. Txiv, koj pab saib me nyuam zaj, kuv pem kuv niam lawv ces kuv mus nqa paj ntaub los ua xwb mas, es tau xa mus tim Meskas xwb os, saib puas tau npam puav nyiaj, es yuav yuav mov noj xwb os txiv. Es koj nyob ces kuv khiav mus zoj ces txog ntua kuv nqa kiag paj ntaub ces kuv los xwb os. Me nyab, yog mus ces mus tsuag los lauj, me nyuam sawv no tsam kuv ntxias tsis tau na. Ces mus nqa kiag paj ntaub ces txawm los xwb os, mus ces khiav khiav na. Me nyab, mus ces mus tsuag, tsam pliag me nyuam sawv ces kuv niam laus kuv ntxias tsis tau os. Tsuag na, me nyab, thiab os, ces tej me nyuam no yus kom mus tsuag ces txawm yuav maj ntuj maj nrawm li no, tsheb yuav luag luam thiab ntuj. Yog tus me nyab no mas siab sib sim neej. Ua dab tsi los nrawm li nrawm, siab sib li sib. Yus tias kom tsuag tsuag no ces txawm ceev tshaj lub tsheb no lawm thiab. Kawg lub tsheb twb los txog ntua ntawd na, kuv tus nyab xav maj khiav dhau plaws, lub tsheb twb tsis tau los txog plaws kev. Tus no ces txawm yog kuv tus me nyab uas kuv xaiv rau kuv tus tub aim ntag los. Ntuj, sim neej no ces ntshe tsis muaj ib tug txiv yawg txawj xaiv nyab npaum li kuv. Tuaj ntev lawm thiab, tsam pliag me nyuam quaj, xauj me nyuam tso. Pab hais tej nyab no li os. Ua, tsam no leej twg tseem hu xov tooj tuaj thiab ne? Mas hauj lwm, mas mus hauj lwm thiab na. Twb lig tas tsam no twb tseem hu tuaj ne. Sim txais saib yog leej twg os. Cas tej tug npawg txawj no tsis tau paub dua thiab, lam txais saib yog leej twg os. Alo, leej twg os? Ua, koj hais nyab Aim los? Nyab Aim tsis nyob os. Nws mus pem nws tus niam laus lawm os. Es koj yuav nrog nws tham los? Es nws twb tsis niam nyob lawm los mas. Koj muaj lus tseem ceeb yuav nrog nyab Aim tham no. Yog koj muaj lus tseem ceeb no ces cia kuv mam mus caum nyab Aim nrog koj tham nawb. Yog, yog, tej nyab no mas tos kiag tub tsis nyob mas tsuas pom no cuav zos li cuav zos xwb los tsis pom qab hais li os. Cas los nag tau ob peb hnub no es yog nyob tsev kho siab ua no, mus cuav zos tim kuv tus npawg Npeeb seb npawg Npeeb ho ua dab tsi lawm. Cas peb no tsis tau tham pem nyob rau tsev kho siab ua li no, cuav zos tso. No tuaj lawm koj nyob qhov twg, kuv pw tsis tau tseem nco, tseem nco txog wb txoj kev sib hlub. Npawg Npeeb, cas pom koj ua ub sib sam ub sib sam, yog koj ua dab tsi na? Koj ua muaj los koj ua dab tsi? Koj yuav ua haib tag npaum ntawd li os. Yog ob hnub ces kuv mus ntov ntoo ntawd ces sav kuv niag duav na, kuv rov qab los saum iab thiab kuv niag duav puas muaj zog lawv qub na ha. Ua los npawg Npaaj, hnub no laj nyob thiab, kuv tuaj yaum koj wb mus ua si pem no npawg Txawj Mos na ha, mus tham ua si haus npias pem na ha. Yog koj hais li koj ces mus los mus tiag. Tab kuv yeej mob kuv niag duav no thiab ces maj mam luag luag duav wb mam mus yog. Mus seb nyob tham ua si seb ib chim wb mam los. Yog li ntawd ces koj txawm npaj no wb mus, tsam ib pliag lim yawm tsis nyob tsev thiab. Npawg, los los nag tau peb hnub no los mas rov qab tshav ntuj no mas, no av qhuav qhawv li no xwb yog. Lub niag caij no ntshe tsis muaj dej ua liaj li thiab, los ho tsis los kom ntev thiab, los ua niag tshauv ua dog ua dig li no xwb. Xyov li los ntshe xyov xyoo no peb puas tau mov noj li os. Yog kawg los mas xyoo no es qhuav qhuav no es, los nag ho tsis los kom ntxaum av thiab kuv cov niag no pob kws kuv twb tsis tau cog na. Ub, npawg leej twg niag poj niam no ne? Cov khiav ceev luaj, cov niag poj niam. Ub, npawg, tej zaum ntshe lawv tej niam txiv sib ntaus sib ceg rau cas khiav tuaj mus niam tais tag lawm. No ntshe tag kis no twb tsis tau tshais noj ces ntshe ob niam txiv sib peg es niag poj niam thiaj khiav ceev tag npaum no lawm, tshaj qhov tub hlub lawm thiab npawg. Yog kawg los mas, no kav liam mas, lawv teeb meem xwb, wb kav tsij mus ua hauj lwm rau siab ntso xwb. Yog lawm, ntshe cov no yog cov Hmoob nyob nram lub zos nram hav ntawd no, ntshe sib peg no, no nyuam qhuav 9 moos 10 moos no txawm siav, kav liam mas wb mus wb pab. No yus mus yus hauj lwm ntshe yog kaj siab dua. Ub, npawg, koj saib tod no nkaus npawg Txawj Mos puas yog ne? Saib saib, npawg Txawj Mos khiav ceev tag npaum li, npawg Txawj Mos tuaj mus dab tsi ne? Ub, yog zoo nkaus npawg Txawj Mos tiag. Nyob no tos saib nws tuaj txog seb nws mus dab tsi os, cas khiav txog siav qhi li ntawd os. Ub, tob rawm, tob rawm, tob rawm. Npawg Txawj Mos koj mus dab tsi na? Cas mus khiav ceev tag npaum koj na? Yog lawm los mas npawg Txawj Mos, es mus dab tsi khiav ceev tag npaum koj na? Kuv tuaj mus caum kuv tus nyab Aim na. Ub, es tus nyab uas khiav khiav dhau plaws ntawd yog koj tus nyab los npawg Txawj Mos? Tus ntawd ces yog kuv tus nyab no mas. Kuv tus nyab, kuv tuaj mus caum kuv tus nyab Aim os. Ua, npawg Txawj Mos, txhob caum nyab Aim os yog npawg Noov yog? Yog los mas yog npawg yog. Yus tus nyab yus txhob caum Aim ho, yog caum nyab Aim ces nyab kuj khiav xwb. Ua, cas neb mus xav phem tag npaum li. Kuv tus tub hu Aim no na, nws tsis nyob lawm na, nws mus ua zog lawm. Tshuav tus nyab nyob. Tus nyab yuav tuaj mus nqa paj ntaub pem nws tus niam laus lawv los ua xa mus tim Meskas. Es no lawv hu xov tooj los yuav nrog kuv tus nyab tham no es kuv los tuaj mus caum kuv tus nyab mus tham xov tooj xwb na. Es neb ob tug koj mus xav phem tag npaum li. Los Xaiv Mos, es koj tus tub hu Aim no los, es tus ntawd yog koj tus nyab Aim os? Es koj tuaj mus caum nyab Aim puas yog? Ub, npawg Xaiv Maum, xav tias ntshe koj caum nyab aim no, ces nws yog koj tus nyab aim los? Li ntawd mas, es koj cia li mus caum koj tus nyab. Neb ua ntej tim tsev os, kuv maj maj thiab ces kuv maj mus caum kuv tus nyab aim os. Xyov li los tej npawg no muab tej me nyuam tis npe ho ntshe tis ua lwm yam tooj ua hlau, twb muaj pob zeb pob tsuas los ho tsis tis, tis hu aim no. No hais tias tuaj mus caum nyab aim no ces xav tias ntshe nws tus nyab kiag nws tseem tuaj mus caum aim no. Yog npawg yog? Yog los mas npawg, cov tej npawg no es twb muaj tej npe lauj kaub tais diav riam txuas ho tsis tis yog. Kav liam, wb mus nyob tim tsev.